Alright, good morning sa satuya mga kaalay ko. Diyos maray daw po sa satuya mga miyembros konsumidores digdi sa probinsya kan Albay. Yaon na naman po kita sa panibagong episode kan Alay Connect sarong programa kan Albay Electric Cooperative kung sain ihihiras mi po ang manlain-lain na mga programa asin serbisyo na pigigibo kan kooperatiba para sa indong mga member consumers. And we are very lucky today dahilan po sa may makakaiba kong duwang magayon na taga-alay ko na ma-explicar sa tuya manungod sa membership master list sanitation. First off, we have with us the Chief of the Member Services Division of Aleco. We have Ms. Joanna Kendi Apostol. Of course, we have with us the Section Head of the Member Organization and Development, Ms. Hilda Segovia. Okay, so good morning po, Ma'am Kendi. Good morning, Ma'am Hilda. Welcome to Alay Connect. Good morning, Ange, and of course, good morning po sa satuyang mga kaalekong nagdadangog na aldaw. Good morning, Ange, and good morning po sa gabos na nagdadangog sa tuyang unya. So, we are very lucky po ang sa tuyang mga member consumers ngunya na pagkaaldaw dahil kaibahan mi kamo and mas mai-explikar ta ngunya na aldaw ang manungod sa membership master list sanitation. So, first off, siguro hapoton ko po kamo, Ma'am Hills and Ma'am Kendi, ano ining pigaapod ta na membership master list sanitation? So ako nag-guide mo na, Ange, ang masimbag kaan, ining tigigibotang or gigibuhon tang sanitation of master list of member consumers kan Albay Electric Cooperative Incorporated. Saro po ining proseso. So from the very word sanitation, Ange, it's an approach na lilinigon ta or i-update ta ang satuyang membership records. So ini tigigibot ta base sa mandato kang National Electrification Administration. Specifically, it's Memorandum Number 2014-006. So, sa pitsa pa sa Ange, iniginibo pa kan February 11, 2014. So, buot sabiyon, haloy na ining mandato kang NEA sa gabos na electric cooperatives. So kumbaga kung ilingon dito Ma'am Kendi, Ma'am Hills, and sa tuyang mga paradangog mo niyan, bako ini basta-basta i-implementar kan Aleco, kundi igwa po ining legal na basihan based duman sa ipinaluwas kan National Electrification Administration. Tama po ba? Yes, correct, Ange. So ini, dagdagan ko lang so tinaramta ka bago, ining sanitation of master list, gigibuhon ta ini again para i-update ang satuyang records. And syempre, Ange, natatakaipuhan tang i-update. Syempre, dahilan po iyan sa mga objectives na anchored na din po digdi sa nasabi ng memorandum hali po sa NEA. So, igwa iyan, Ange, key objectives. Of course, ang pinaka-enot po dyan is para magkaigwaan sarong electric cooperative, siring po kan Aleco, nin complete list of member consumers. So, iyan po ang magiging basehan ta sa obheto ta din na mag-issue po nin identification cards sa kada saro kan satuyang mga member consumers. And another one, of course, is to magkaigwa po ning clean, orderly, and peaceful conduct of elections, General Assemblies, district meetings, referenda, and of course, our information, education, and communication campaigns. So, natatasaro po ini sa mga objectives. Ngunyan, napaka-importante, Ange, na igwa kita nin malinig na records dahilan nga nita tigigibot ta ining mga activities na ini. Kinakaipuhan talaga na igwa kita nin malinig na records. For example, Ange, napaka-importante sarong aktibidad kang kooperatiba, iyo po ang district elections. So, kaito po, kang mga nakaaging eleksyon, dakulon man ko ta, so gustong magboto. Kaya lang, number one na rason kung nadi-disenfranchise sinda or nadi-disqualify sinda na magboto is, iyo po ito na bako sa inda nakapangaran an sa indang consumer account. It's either wara na or gadana, so nakapangaran sa account or nag-assume na po sinda ka itong account na ito. So, different reasons, and kung kaya, ini ang dahilan kan Albay Electric Cooperative na finally, gibuhon na ining sanitation of master list. Nasabi ta nga ni that this was mandated way back 2014. So, imagine ang length na daipo ini nagibo. So, kung hahaputon ta din po sa mga nakaagitang officials or personnel kan Aleco,
puon pa po ka ito talaga, there were attempts but dai po talaga kita nakapag-sanitize kang data. So with this po, siguro saro sa mga naiiling dirigdi is essential role kay ini to actually mailing ta talaga kung sisay sa mga active ta siguro na mga member consumers. But gusto ko lang po hapoton si Ma'am Hilds bilang pamayo kan member organization and development. Kamo po ang nagkakapot kan mga datos kan sa tuyang mga member consumers. Ano po ang estado ngunyan kan membership data ta? Okay. Sa present, ang confident lang ako at masasabi ko talaga na malinis at updated na data is yung mga na-receive natin na new connection application after the transition. So yan po ang updated kompleto na po yan kang mga needed na data para sa tuyang mga consumers. So, kung ini po ang pigtataramtangon yan is igwa kita ka mga datos kaining mga members ta after maproseso ta after the transition period. Ano po ang mangyayari duman? Ano ang estado ka mga dati pang mga datos kan mga members? Ina po ang sa tuyang isa-sanitize ngunyan. So, meaning ma'am, possible na igwa na dyan ng mga, sabi nga ni Kasubago, igwa na dyan ng mga disease na or mga namaaram na. Yes. So, with that, ma'am, ano po ang mga hagyat, mga challenges na pigahampang sa Aleco ngunyan, lalo na division na nagkakapot kay ni sa pag-sanitize ka na mga member consumer owners ta? Inibaga Ange kaya na nasabi kanina ni Hilda na ang confident na lang na masasabi ta na updated is itong mga accounts na na-receive bita or na proseso ta, iyon na ining time ni Aleco, ining bagong Aleco. So, ining mga membership na igwa kita ngunyan, majority of this inherited ta na po ini sa mga nakaaging management. So from kaitupang so pinaka-enot na Aleco hanggang nagkaigwa kita ki bagong manehamiento. So iyo po ini so mga data that are subject for sanitation. So yan ang tigsasabi ni Hilds. And kaya nasabi ni Hilda na ini ngaya na mga na-receive tangon yan, iyo na ini so confident kita na pasok na duman sa updated or considered as sanitized yaon na duman Ange kung sa babasehan ta so mga requirements na pigahagad yun ni Aleco, yaon na duman so minimum requirements din na pigahagad ni NEA in accordance to this memorandum. So, meaning po, ang requirements na hagadan ta for our members, bako lang ining requirements mismong pigpapasunod kan Aleco, but this is in line with NEA palan. Yes, opo. Gabos naman actually na pigpahagad ng requirements. Iyan based sa policy and of course anchored po sa gabos na memorandum, advisories or any legal basis na hali po sa satuyang regulatory body which is the National Electrification Administration. And of course, actually ito paglingawan ang satuyang bylaws. Yaon yan po sa satuyang bylaws. And kung mga giramduman ta po, mga ka-Aleco, mga paratangog mi, the past few months, nagkaigwa kami in IEC, Information Education Communication Campaign, sa Ligao, digdi sa Legazpi, in Tabaco City, manungod po digdi sa bylaws, which was also approved during the July 6, 2024 Annual General Membership Assembly. So, ini po, naiiling tangon yan mga tugang kung ano ang mga pighampang na challenges kan Albay Electric Cooperative manong digdi sa bako masyadong organisado na apo dyan na data kan mga members. Ano po ngunyan ang nagiging strategies, Ma'am Hills, Ma'am Candy, kan kooperatiba para po maayos ito? So I believe, Ange, ang major challenge ngunyan sa tuya sa Member Services Division and of course sa bilog na Albay Electric Cooperative when it comes to this sanitation efforts, iyo itong kadakulaan kan sa tuyang membership. Kasi right now, we have approximately 200,000 members. Makamaki mo Ange. 200,000 versus piraman sa nakitang personnel ni Aleco. So ratio tapasa na po But of course, maski po arog kaiyan ang dakulaon na challenge sa tuya, ginibuhan ta po iyan, pinag-isipan ta po ang mga approaches or strategies na gigibuhon ta tangani na
ma-overcome ining challenge na ini and definitely makaabot kita duman sa end goal ta, which is to sanitize our membership records. So, Ma'am Candy, Ma'am Hills, kasubago na daw ko na mentionar nindo, manangod po digdi sa approaches o strategiya na pigigibo ni Aleco, ano-ano po ining mga pigpapasunod nindo, i-implementar nindo para ma-achieve ta ining goals tang ini? So kita pag-Ange, we have proposed 3 major strategies or approaches para po na ma-materialize or ma-realize na po ang sanitation of master list. Ang enot na pong hinagad, of course, is laxity sa requirements. Pandua, pinag-iisipan taman po na magkaigwa kita ng online application among our consumers. And of course, para po na mas mahirani kita sa tao, hihilingon taman po ining approach na ma-house to house po kita mismo. And siguro, iyan po sa paagi kan sa tuyang mga meter readers. Or iba pa pong personnel na pwede magkagibo ka iyan. Okay, so saro po sa mga strategies na ngunyan or approaches ta is the laxity and requirements. Kadaklan po kan mga member consumers na nagpapaabot nin na komento or mensahe na dakulo na requirements pigahagat for change of billing name. Lalo na po ining nagkapera na suiba siguro na sa indang mga magurang ang nakapangaran di pero na maaram na. Now, ano po ang mga gigibuhon tang hagadon tang requirements for our member consumers? So, siguro, pwede ko na yan masimbagan. Ano po? Bali, igwa kita actually duwang klase ning sanitation din. Iyo ang aangal tang correction of billing name and then ng change of billing name, which is papasok yung tinatanong mo kanina kung ang sarong member consumer is gadana. So, duman muna po kita sa correction of billing name. So, halimbawa, ang sa imong account name, may nasala lang na mga letters. Halimbawa, imbis na Hilda, naging Hildo. So, naging lalaki ka. So, ang kaipuhan nilang po dyan is, number 1, syempre, igwa po kita dyan, application form. Ano po? And then, pwede man po kita, as supporting documents, saro po dyan is, so valid ID. Dapat, valid government-issued ID po yan. So, igwa po kita dyan, pwede pong driver's license, UMID, passport, or any government-issued ID po na igwa po ning correct na spelling po ng inyong mga pangalan. And then, pwede man din po sa birth certificate. So, birth certificate niya po. Yan. So, manood naman po sa change of billing name. Igwa po kita ang dawang klase rin dyan. First, mapapalit po ning pangaran kung ang sarong member is gadana. Ano po? So, igwa man din po yan application form. And then, syempre, dapat po, igwa man din kitang patunay na ang sarong member is gadana. Ano po? So, that certificate, kung wala po kita kaiyan, pwede man din po mag-certify, barangay certificate, na ang sarong member or ang sarong miyembro kang barangay na yan is talagang gadana. So, si barangay po pwede sa hindang mag-certify ka iyan. And then, for those naman po na nag-a-apply for change of billing name, na halimbawa na bakal po na yunda ang sarong property, syempre, igwa na rin po yan connection. Ano po? So, pwede man na yunda yan, ipapalitan na rin ng pangaran. So, first, the application form. And then, syempre, so, proof of ownership. Also, proof na sa imo na po talaga ang sarong property na yan, ang property na yan. And then, kung ikaw man po bagong occupant, ano po, kung halimbawa, nabakal mo po ang sarong property, na igwa na po connection, na nakapangaran pa po sa dating tagsadiri ang sarong, sa iyang account, kaipuhan po waiver of rights. Ini pong waiver of rights na nagtutugot po so dating may connection or so dating member duman na itao sa imo ang mga karapatan niya sa Aleco. So, ayan po sarong requirements. So, kung ang applicant naman po nakabakal siya sa sarong property. So, igwa naman po iniki kuryente, igwa naman po iniki account, kaipuhan ta po dyan waiver of rights. So, dati pong tagsadire, dapat po, tigtataon niya po duman sa bagong member or sa bagong nag-a-apply, so karapatan niya
na maging member ning Aleco. Ano po? So, kaipuhan din po ning barangay certification stating na kamo na din po ang bagong occupant. So, ang pinaka-importante din po sa gabos, dapat igwa rin po kita ki proof of ownership na sa imo na po talaga yan na property na yan. Ano po? And then, igwa man din po kita ki membership fee na 50 pesos. Ano po? And then, last but not the least, ini pong pre-membership education seminar for new member lang. So for example, i-ano talang Ange, tawan taki emphasis itong PMES kapag bagong miyembro. Ang buot sabihin kayan, kung ika ngaya, may iba ka pa man na account. And so, technically, ibig sabihin, nakapag-PMES ka na. So, for this specific account na gusto mong papalitan kan ngaran mo, no need naman ika mag-PMES. But for those talaga na bago pa sana ang membership, talagang i-require ta po na mag-PMES or ining piga-upload tang pre-membership education seminar ta. Importantihon ini Ange na talagang atindiran kang sa tuyang mga prospect members ta digdininda mauukodan, maaaraman kung ano or ano ining ano ang mga duties and obligations kansarong member consumer. And apart from that, of course, digdi man tigtuturo ta ano so history kan Aleco, ano so mga napaka-importanting provisions sa bylaws and other technical aspect. So, ini ma'am, kung ikukumpara, babasahon tang maray, lalo na sa to yung mga member consumers, di ito na lang sa requirements na hagadon ta. Yes, compared doon sa original talaga, Ange, na requirements, talagang digdi po sa gigibuhon tang sanitation or dahil digdi sa tigagibot tang sanitation, nagpautob kita kaining laxity sa requirements. But, again, Ange, ini naman napigahagad ni Aleco, itong mga original requirements ta, iyan po, may dahilan iyan. Dahil man iyan sa indo po hahagadon, basta-basta na gusto milang mahiling iyan. But, iyan po talaga, may dahilan. Dahil, ini po baga, bako ini basta-bastang pag-member sa kung ano man na organisasyon or ano, ipoprovidean po kamo ki power and in return, babayadan nyo iyan. And, iyan na tigkakabitan ta po kang kuryente, of course, it is a property. So, bago kami magkabit ki kuryente, dapat maaraman ningo na or talagang mapatunayan nindo sa muya that may diretsyo ka mo dyan sa propriedad na iyan na pakaganan nindo iyan ki kuryente. Kasi tigi-iwasan ta digdi Ange na igwa kita ki mga ma-receiving complaints or may nagko-contest duman sa daga na ito, sa property na ito, na nata nga yata nagkaigwaki na nata nga yata takudan ki kurente na ako nga ang tagsa diri kaan sa papel. So mga araw ka iyan, Ange, which is talagang nangyayari iyan in reality. Okay, so Ma'am Hilds, Ma'am Gendy, may nag-message po sa tuya habang kita nag-programa. Sa inda po, sinda makakakuha kang application form. So, ang application form po, available po yan sa gabos na opisina kang Aleco, sa satuyang mga ASCO, and then, duman din po kita masamite kan satuyang mga application form and requirements. So, kasubago, na-mention din po na saro sa mga strategies or approaches ngayon kan Aleco is the online application. Pero bago ini sa pandangog ko, Ma'am Ken, din, even siguro sa mga listeners ta, paano ta ini maipapaliwanag sa to yung mga listeners, sa to yung mga ka-Aleco